perception created that Parliament was not implementing the Commission's recommendations with the necessary speed is far from the truth. Usomlomo weParlamente unkosikazi noSivuyo Maphisa Nqakula uthi aziyonyani ingxelo zokuba iParlamente ayithabathi manyathelo ngezindululo zengxelo yekomishoni kaZondo. The accused can only move his head left to right. Ugwetyiwe iminyaka engama-25 entolongweni uLucky Mudau nowabulala owayethandana naye uLebo Munene nowayengumongikazi. Fatazwane uphiwe ichance, if umlefinseke ephiwa ichance, why kukhona inkinga lapho? Kudale isankwe ukubhengezwa komqeqeshi omtsha we-I-Kaizer Chiefs umulefinseke. Sinamkele kwindaba zethu ngokuhlwanje njengesiqhelo andami ndodwa andama nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzonsundu. Usomlomo weParlamente unkosikazi noSivuyo Maphisa Nqakula uthi ayichanekanga ingxelo yejaji inhloko yokuba iParlamente ayithathi manyathelo ngezindululo ezenziwa ikomishoni kaZondo eyayiphanda ngezityholo zokubanjwa kwamasebe karhulumente ngamashishini abucala ngobhongwana. Ukuthethe oku namhlanje kwindibano nonondaba emva nje kwentlanganiso noJaji Raymond Zondo nebibanjwe izolo. Ephendula kwintetha kaJaji Raymond Zondo, unkosikazi noSivuyo Maphisa Nqakula uthi ayiyonyani kwaphela into yokuba beyiParlamente abenzi into ngezindululo eziqulethwe kwingxelo yekomishoni kaZondo. Parliament remains fully committed to its ongoing implementation of the State Captures Commission's recommendation. The perception created that Parliament was not implementing the Commission's recommendations with the necessary speed is far from the truth. Edandalazisa amanyathelo asele bewathathile, okaMaphisa Nqakula uthe akhona amalungu eParlamente asele phakathi kwabo sele begagene nengalo yomthetho. The committee has found against 3 MPs, cleared 5, whilst 2 are still under consideration. At least 2 MPs have since resigned from Parliament and therefore fall outside of the scope of the application of the Ethics Code. Kodwa uthi ngokukhokelwa ngumthetho weParlamente kufuneka bahlabe bekhangele phambi kokwenza nantoni na. Invoking the Act has always been seen as the last resort, and cooperation between Parliament and the Executive is preferred before pursuing sanctions. Ikomiti ezithe zamiselwa ngokwezindululo zekomishoni ziza kunika ingxelo yomgama sele ziwugangathile rhoqo kufuneka eParlamente. Umbulali okhubazekileyo nowayefudula elipolisa uLucky Mudau uthwe nkange iminyaka engama-25 ngokubulalwa eliqabane lakhe uLebo Munene nowayengumongikazi kwesibhedlele saseThembisa, kodwa ngenxa yokukhubazeka kwakhe akho ntolongo kuyile nokumgcina ngoku uza kusichitha isigwebo sakhe esendlini. uMudau walivuma ityala lokubulala ngenjongo uMunene. Emva kokubulala uMunene, uMudau wawujongisa kuye umpu kwaye oku kwakhokelela ekhubazekeni kwakhe. uMudau wambonzeleka kwisibhedlele saseThembisa ngemoto yamapolisa, wadubula uLebo Munene izihlandlo ezintandathu neyintombi awayethandana nayo, kodwa sebehlukene ngelo xesha lesisiganeko. Emva koko wazidubula entanyeni waba uyakhubazeka unomphelo. Wafumana umonzakalo emqolo, kwafa ukusebenza komntla kwanamazantsi omzimba wakhe. Kungoku nje uqhutywa nge-wheelchair kwaye akho nto akwazi ukuzenzela yona ngaphandle koncedo losapho lwakhe. The accused can only move his head left to right. In short, the accused requires care 24 hours of the day. Ngenxa yobuzaza kokukhubazeka kwakhe, akho ntolongo ezokwazi kumjonga, ngoko ke isigwebo sakhe uzosiqhuba esekhaya. You are sentenced to 25 years direct imprisonment. However,
there is not a correctional facility in the country that will accept you. Further, you have, through your actions, in effect, sentenced yourself to lifelong imprisonment in the confines of a wheelchair, and not as a paraplegic, but as a quadriplegic, being incapable of performing the most basic acts of human functioning. This is a punishment worse than the ultimate sentence of life imprisonment that this court could impose. Ukanti aluxolanga sesisigwebo sapho lwexhoba. You need to be sentenced. Though they said that the sentence is away, but we are not happy by the sentence given by the court. Usapho lwexhoba luthi umntwana walo ibunguye ogxotha ikati eziko lokwathi ukuhamba kwakhe kushiye isikhala esikhulu empilweni yabantwana bakhe ababini. Awuphelanga kamnandi umngcelele wabahlali baseDiepsloot osingise kwisikhululo samapolisa kuphathelene nolwaphulo mthetho luqhuba kule lokishi emva kokubanjwa kweenkokheli ezintathu. Abahlali bathi abamazi nobangela wokubanjwa kweenkokheli zabo yaye baza kulala kwesi sikhululo de zikhululwe. We have declared the day of a protest and everyone knows that we are on the street. So police cannot come here and tell us otherwise. Ujike wafana nencindi yekhala umngcelele wabahlali baseDiepsloot osingise kwisikhululo samapolisa namhlanje emva kokubanjwa kweenkokheli ezintathu ezibekwe izityholo zobundlobongela basesihlangalaleni. Our leaders have been arrested and we are not okay with it. All we were saying is that it's a simple thing of saying that we need the president to come to Diepsloot and we were not the enemy of the police. I received a call that this guy has been incarcerated, and yeah, I do not know what has happened and why. That's the question I'm asking. Ilokishi yaseDiepsloot ithwembende lulwaphulo mthetho lunobundlobongela. Abantu babulawa okwempukane yaye baphila ubomi bokungcungcutheka ngenxa yemigengqo. Our government must treat this matter of crime in Diepsloot with the urgency that it deserves. It is very important because it is the only office that can bring all the ministries that were required we require in Diepsloot. Amapolisa athi afakana imilomo nenkokheli zasekuhlaleni. So we are engaging the community leaders, and community policing forum is part of it. So there are more police officers that have been deployed at this police station to fight crime in this area. Kambe ke abahlali bona bathi baza kulala kwesi sikhululo de inkokheli zabo zikhululwe. Isithethi sikazwelonke seqela leDA umnumzana Soli Malansi ufake isikhalazo kumkhuseli woluntu ngakusekela mongameli weli umnumzana Paul Mashatile nososibajikelele we-ANC umnumzana Fikile Mbalula. Iqela leDA lithe sisikhalazo sinento yokwenza nezithyolo zokubandakanyeka kwesisibini kwizenzo zokubanjwa karhulumente ngobhongwana. iDA ityhola ngelithi umnumzana Mashatile waxhamla kwizenzo zokubanjwa ngobhongwana karhulumente ngelixa umnumzana Mbalula wafumana imali imboleko yendlu yezigidi ezintathu kwikomishoni kaZondo. The reason that we have initiated this process is so that the investigation can then lead to establishing what would be the appropriate sanction. But we know it is very wrong to have any member of the executive getting personal, financial, or even benefits in kind from business people who are beneficiaries of doing business with the state, because what that then does is it creates an environment of giving certain business people a competitive advantage over genuine entrepreneurs on the basis of the political relations or their proximity and intimacy to politicians.
Ngolubaphathiswa yaseMpumalanga unkosikazi Refilwe Mtsweni Tsipane kwanomkomishina lamapolisa ephondweni uLieutenant General Simakaleng Manamela bavakalise inxalabo ngeqondo eliphezulu lolwaphulo mthetho kweliphondo ukuba kuvakalise namhlanje ngethuba bethetha kwindibano yokulwa ulwaphulo mthetho eWhite River bakwathi ukubulala ukudlwengula nokuqhekezelwa kwabantu zezona ntlobo zolwaphulo mthetho ezixhaphakileyo eMpumalanga. Umhlangano wemalanga lamabili lobitwe litiko leTekuphepha esifundeni saseMpumalanga ngenhloso yokuletha isisombululo ekulweni nebugebengu. We are having crimes like the contact crime where you're talking of murder, you talk of rape, you talk of the robberies. So in this summit we are going to be looking into how we are going to be strategized in terms of the addressing of the crime. Mvunankulu wesifundza saseMpumalanga Refilwe Mtsweni Tsipane uvakalise kukhathazeka kakhulu ngebugebengu losebenteka etibhedlela kulesifundza. Just last week, a hospital in Caroline became a target of criminals while an ambulance was hijacked and emergency healthcare workers assaulted at Mtsigazi Clinic here in Bombela. Letinye tikhulumi kulomcimbi letfaye ekhatsi Professor Somadoda Fikeni tivakalise kutsi letinkinga angeke tisombululeke uma bungekho buholi lobucotfo. If we are not honest about the problem, everything else we're going to do in the next 2 days does not really matter. Ngekulalela tinkulumo letetfulwe ngilabanye labahambele lomhlangano kuyacaca kutsi kunekukhatsateka lokukhulu kutsi tinqumo letitsatfwa emihlanganweni lefana njengale tibese atisalandzelelwa. Kodwa-ke labanye basenalo lithemba kutsi tintfo titawentiwa ngendlela lehlukile. Etindzabeni tetfu kuchannel 163 lotiletselwa yi-Newsroom Africa ngingumweli Masilela eWhite River eMpumalanga. Bacela ukufuduselwa kwindawo ezingcono abahlali bamatyotyombe aseSinqawunqawu eFredendal kumantla eKapa sekuphele iveki ngoku bethwaqwe izimvula ezimandla ezibangele ukuphuphuma kwedama elikufutshane elinamanzi amdaka elindle angena ezindlini. Imvula ezimandla zishiye abahlali bamatyotyombe aseSinqawunqawu eFredendal eKapa Bagcampuza emanzini amdaka nelindle navela kwidama elikufutshane. Emva kweveki yezimvula abanye babahlali kunyanzeleke ukuba bawancame amakhaya abo bacele ukufihla inhloko ezihlobeni. Amanzi agcwele ngaphakathi and ke ngoku ndathi xa ndivula ndifika apha endlini oba kunetha ndingekho xa ndifika kugcwele amanzi. Izihlangu zonke impahla ziyadada emanzini, so ndakhupha nje ezinye izinto ezifana nefriji ndazigcinisa kweminye imizi. Ukutya ke ndakuthatha ndakubeka because andisakwazi noba ndingathini, akuphekeki, akulaleki, akungeneki nje. En onze huiselijke bezigheid is ook van toepassing eintlik meer. Amatyotyombe esihlala kuwo awakwazi ukumelana nemvula. Kudala sicela izindlu kodwa akukho mntu usivayo. Dit word nie aangeneem. So ons moet net tevrede wees wat ons kry. Ukanti abahlali bathi akukho noncedo abalufumanayo kurhulumente babasa bezigcinela. Bakwathe ukuba ngaba urhulumente wayezimamele izikhalo zabo ngaphambi kolonyulo lorhulumente basekuhlaleni ngeyingekho le ngxaki. Inkonzo yesipolisa yephondo laseMpuma Koloni ibambe Imbizo kwindawo yentselo kwazakhele eGqeberha. Sekela mkomishina lamapolisa kweliphondo uthi bakhethe ukuyisingathela kule ndawo leMbizo kuba uninzi lweziganeko luphenjelelwa kukuzimcinca ngobhilu lomsele. Ibhodi yotywala yaseMpuma Koloni iSouth African Breweries kunye ne-NPOs nazo bezizimasela umsitho ukubonisana noluntu njengoko bebexoxa ngezisombululo kwiingxaki ezithe zaziswa ngaphambili. Sikhetheke indawo yentselo ngoba uhlukumezo lwabantu ababhinqileyo nabantwana lonyuke kakhulu ngokwenani lamanani esithi sidilishane nawo. Ngoku sizise lo myalezo ke ngoku into yokubana abantu abahamba kwezi ndawo zentselo, abanikazi bendawo zentselo bancedisane nathi ekwakheni isizwe. Isizwe siyakholwa ukuba sathi zisakheke kubekho abantu abathatha umlinganiselo onguwo owaneleyo wotywala bangagqithisi ekuseleni. Iintsapho zamaxhoba kunye namaxhoba zithi ziyaxhasa iliphulo lenkonzo yesipolisa. Masi-downscale le nto yelantuka ye-safety ye-taverns kwi-communities. Communities should be fully involved
kwii-taverns ezikuzo kwii-areas abakuzo. Umbutho wamapolisa oMzantsi Afrika uthi le ndawo ikhethwe ngabom nanjengoko iphondo leMpuma Koloni linenani eliphezulu le-gender-based violence, ukubulala kunye nokusetyenziswa gwenxa kweziyobisi kulutsha lwesithili saseNelson Mandela Bay. Inkonzo yesipolisa yoMzantsi Afrika iza kuqhuba iingxoxo eziphathelele kubundlobongela obusekele kwisini kunye nokubulawa kwabasetyhini kwiphondo leMpuma Koloni liphela. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ndingusipho Sethu Boyi eGqeberha. Siyabethana izimvo kubathandi bebhola ekhatywayo ingakumbi kubalandeli beqela le-I-Kaizer Chiefs emva kokuba eli qela libhengeze uMulefi Ntseki njengomqeqeshi omtsha. Amakhosi avakalise ezindaba izolo kwaye uArthur Zwane bengumqeqeshi kwisizini ephelileyo. Uza kuba lisekela likaNtseki kunye noDilon Shepherd, umhlalutyi wezemidlalo uSiphamandla Mavuso uthi makanikwe ithuba uNtseki njengamqeqeshi wonke azibonakalise phambi kokuba agityiselwe ngamatye. Abalandeli bamakhosi balugqobevu ngumsindo emva kokubhengezwa kaMulefi Ntseki njengomqeqeshi omtsha weliqela. Iza kuba kokuqala ke lo kaNtseki eqeqesha iqela elidlala ku-PSL, loo nto ke ithetha ukuba mkhulu kakhulu umnqantsa aza kunyuka. Umbuzo ke ngowokuba ingaba sisigqibo esisiso kusini na esi sithatyathwe yi-Kaizer Chiefs. Abantu bazothi nomuntu uhluleki bafana club football ayifani ne-national team. So asikhona ukuzikompera futhi. U-Arthur Zwane uphiwe i-chance. If uMulefi Ntseki ephiwa i-chance, why kukhona inkinga lapho? Lo kaMavuso uthi iingxaki ze-Kaizer Chiefs zingangendaba kandoda kwaye nokuba bekuthathwe owuphi umqeqeshi bekungasoze kube lula. Nezi players ezininzi azinayo experience yokudlalela iqela elifana ne-Kaizer Chiefs ne-pressure eza ne-Kaizer Chiefs. Kuyo yonke ke loo nto abalandeli bona badikwe yokosa nanjengoko kugquba imbalela yendebe kweli qela isithuba seminyaka esibhozo ngoku. Kaizer Chiefs ayibe serious now. This season iChiefs kumele win itrophy. Kukhangeleka ngathi kusekude bhakubha kweli qela laseNaturena. Kodwa ke kuza kucaca kwisizini ezayo ukuba lo kaNtseki ingaba uza kuza namaduna okanye amathokazi kusini na. Make sicaphule izimvo zabantu ngomqeqeshi omtsha weqela i-Kaizer Chiefs. Mhlambe khona angasenzela kona kodwa ngesesilambe kakhulu asisenamatrophy lapha nephepheni. Sifuna umuntu ozasifakela izindebe. Kwakhe ke kube into engimangazile mina kakhulu. Kodwa ke indoda siyijaja ngemisebenzi yayo somnikeza ithuba. Ngike sebalandeli bekhosi ngokusinikeza ithuba singamjaji engaqalisa ukwenza umsebenzi wakhe sambona ngokugeba ezinhlanu yakwentshandathu. Anibona igxeke kwinto bana kube kuchongwa okaNtseki abe ngumqeqeshi okubalekile into bona aqinisekiswe ngabadlali qha. Andilibona oluthinto luluhle mina balenzayo. Lo muntu bamfakileyo ebekwa lapha kwakulembizinye noba ebengaqeqeshi ngokwakhe. Angicolisekile ngalesinqumo seKaizer Chiefs kodwa bengibona ukuthi ake simnikezeni ithuba lo kaNtseki. Ukube kuthiwa ube namava noma enemibono ehlakaniphile engayenza iqembu leKaizer Chiefs leshintshe indlela edlala ngayo ungabe wayiveza because ube ingxenye yeqembu manje imuphi umehluko azowenza. Bukelo ngaphefumula kwimixholo yethu sebenzise le nombolo kaWhatsApp nengu-071-670-2548. Thabile Makhaphela selengxangile neMozulu. Enkosi kakhulu kuwe ke mamqwathi madidela omhle apho kwidesika yendaba. Ndiyakubulisa mzonsundu ekhaya ndikwamkela kaloku kweyam ke idesika yeMozulu. Igama lam mna ndinguthabile uMamvela siqudeni ndiwakwaMakhaphela. Bethuna nantsi Imozulu. Sivula kutsho ngaphaya ephondweni eMpuma Koloni eMonti ke-19 limadumba ntakampela kizulu phaya kwasekuseni ngomso kanti kube njalo ke naphaya koGqeberha neziphaluka ngaye kaloku la 18 degrees osasibekeleyo. Kanti ke mbukeli phaya eFree State eBloemfontein li-13 amaqondo anxiphile phaa kakhulu kuyabanda kwasekuseni ngomso noxa licwenge kamnandi elazulu phaya eSasolburg nguye kaloku la 15 degrees. Masijonge mbukela apho ekhaya phaya eGauteng eJohannesburg eSoweto naseRandburg ko-15 degrees okucwenge kamnandi phaa kusiza nje ekuseni ngomso phaa ngorhatya koVereeniging li-15 nalo lisazole kamnandi. Kanti yona imeko phaya kwaZulu Natal eThekwini nga-21 kusacwenge nje kamnandi phaya kwasekuseni ngomso kanti loo meko ibebufana ke naphaya eMgungundlovu kwaKwaZulu Natal ngaye futhi la 20 degrees.
mbukeli wami yona imeko phaya eLimpopo ephalaburwa ngamashumi ekhatshwa sisibhozo liqongile kakhulu elazulu kwakhona emini ngomso kanti kuyafana ke naphaya koBulukwane kwaseLimpopo ngo-20 degrees osazolileyo. Yona ke imeko phaya eMpumalanga eMbombela ngamashumi kuxoxe kamandi mbukeli kwasekuseni ngomso ngorhatya kwakhona kwakwaliphondo linye phaya eSekhunda neziphaluka li-16. Hamba nam ke emzontsundu apha ekhaya phaya eNorthwest eMahikeng li-19 kuxoxe kamandi kwakhona ngomso yonke nje lamva kwedina yangomso kanti kusenjalo ke naphaya koRustenburg ku-20 degrees. Ukanti ke mbukeli wama ekhaya phaya ko-Northern Cape eKimberley ku-14 degrees mhle kakhulu phaa kusile kwasekuseni ngomso phaya ngorhatya kwakwaliphondo laphaya eNorthern Cape eUppington ku-17 degrees naye usazolile. Kanti ke mbukeli wam phaya eNtshona Koloni eKapa neziphaluka li-16 ngamathonzi nje eentshuzane zemvula ngomso kanti siyayiqukumbela imozulu ngeGeorge ko-14 degrees ekhatshwa ngamafu. Bethuna kukangako ke apha koyam idesika yemozulu mna ndikuthanda kangaka xesha lemyoli. Ungasifumana izindaba nezinye kwiqonga lethu le-YouTube @Iindaba Zethu 163 kanti sinishiya nemifanekiso yekhephu elikhithika ngamandla eBuckley East eMpuma Koloni. Kamnandi mawethu.